Omuntu mulili abalimi bekemeli kicha kwase bunge ya bubasiri tukuliano gabomerana unanjara yabukoligereria emiremo wase ebirobeli baranya kwa bakwimukia na kwanekya habona ekemeli ekyo kunyora lirikere ligesa linene gosirigija kubatakana amanogo chagwe ponasi embe iyo mwako yiga nigwanya kwa bakobolia serikali kubeka emirobeli bene yogosira kemeli ekyo nabo yiga banya kwa bakobwatesi wasinjira kwanekya bona nkwanyora bare engere yabo ebwendete kurwa sobo mibwe kamali ekyo unagotumuli kito Daniel Ontere gukwa na chinga kigikaro ekyo kegokorwa kerumwaka kerengete kurigireria igoro yuremi wekemeli ekyo igati yabalimi baiga chinga kibarenge gosanga nigetaseni kyagetembe niko bakwaniri sababu yokuranirwa nabaraya sebonge nduri kumoye gekogera nonya bona siagetense igotogo tebanga twegwananire na kurunsa abalimi paka management na bategeta baito muna togo tore chaingi ya matabiri ne nkoro na ndi twabatebiri na barabwe karwa ko gende cha ko ndi factory management nero erore cha yito ze salikere factory egerebe buya kurunsa paka egende paka boni bujiko babuya togo saba chumbe baito bagusi muna bona kona kugutore omasenete gose okenyuri kurwari kenyene kona gukwani gore ye cha oyo nde oyo mtonya toto kurwaiga kisi na ngora gukwanale bono lakini enda bachumbe baito bagusi ndore umoko babwate singaki inumutete kwegera bali baito muna tu akorera unse na ntu akamalieke na iko atoko somelia abana na ige gutolenda abana bana baita kwanda sukure sengi natu yakujibesa mubwate sia bachumba ubakoboli na ndira baswati bakoboli abagaka no muri numukirete mutako babwate sia bachumba abaita abagaka kurugusi na ndi kitubwate na management kurwega na abateri tabaito morole na ntuba ke president uchiade ntu nyore kemerike tokonye korengana na barabo gotanyora amegerio haisaine igorubuna barakini ubulemebu negati yari agendere ko bayirira gotaka mono ingana ibonete koligerirwa asoboime na mono nibyombe au bya serikali na biriya bitali bya serikali kubakonya aso kwegendereria gwetera asobolemi ubwo. Tulienda huko East tuliona vile watu wanafanya kazi, chai yao ni nzuri, wanalinda chai yao, wanachuna kwa siku 9. Tunapofuata kama vile tulienda huko, naona tutakuwa na pesa mingi, kwa sababu watu wengine wanapokea pesa mingi, sisi hapa kwetu tunapokea pesa kidogo, kwa sababu tufuatilii maagizo ya ukulima wa chai. Abalimi bamintu twababekire buya ntwagenda Eastern tukachikulire buno bulimi bole ntwalire tukarango bulimi oboro echae yanjire buno bwanji tu mwanu to maisa kujasa na kemerige kuru kwechae dira batu bwata gusine eri kwamie chae kweli ngaki yale nge bya balimi baito tokenda chipangi center tutebya balimi bamintu lete chae ngia iratokonya sama tukagocha asese mwende segeto nigo yarwigwa asabale gutumeka chinchira chekerero asobulemi na gutumeka amajani abo barabuka banyene ko bakonya bunencheremo yugwekinia naende egento kende nkelinga intune factory ya Itumbe igotole anda Nyamache subsidiary lakini abalimi baito mbatagete tobe separate tokolega ase yintu tweka na intwaka ni kibesa cheto buna abantu baitumbe tea factory kina pio batageti abalemi abange mani numura abalemi baminto omogo topule mu mwata anga ba direct na ubali eti kibesa aba direct na ubakomeki kibesa otokomeki ase chae twaonia echaire quality yagenda ngumbu inwe buna abalemi nkonyumore chae ino kwanza muri konyo wana ngakiaye otari party yo ota-contribute kiase chae ne pona kiagera turi kugora chae yao aiga nigagocha chinga kyabalimi kurwa serogongo rwagusi ababwatokerwa bonus yense kigema aso mwakoyo na aiga nasomokia bokoeneke buna ligeserio lya kinigwe kubakonya banyore bonus igoro goikomwa komoya nkurubaterega tasene kyagatembe kurega se county ya Kisii literane ngoro ko Daniel Ontiri.